uNyonhle uNendumasi esasaza indaba ezilungileyo zethemba impilo nemimangaliso. Kodwa kuqhamuke izityholo zokusebenzisa gwenqa amandla akhe. uSolibo Peti wayesakuba inkokheli kule tyalike. If I am to die telling the truth, let it be. uMongi Mofokeng wazibandakanya nale cawa ngo-2008 wayefuna ululeko lwengqondo emva kokuxhatshazwa ngokwesonto ngowayethandana naye. Ungena nzulu ngendlela lenkokheli yetyalike awayethabatha njengotata eyamlukuhlela ngayo kwihotele yaseRhawutini. I personally call it a cult. Marriages are broken in the church. Emva koko wazityanda igila kusapho lwakhe. uMofokeng uthi waba phantsi konxunguphalo nokulahlekelwa ingqondo inyanga ezisibhozo. Usapho lukaZondo nalo lunike ubungqina. Umtshana wakhe uTyola ngelithi waphathwa gadalala esemncinane. Aba re honna ke tlo fa 75,000 o ska ba bua ho etsaetseng a re ha o ka bua ho etsaetseng o mong wa family member ya hao o tlo shwa. Sekolong ke joinile defend class ne ke sa joinela nna ne ke le a defender for bana ba mang ba banana ne ke sa ba tlo bona ngwana na heta ke ngwana mtshimane. Kokwakho nezityholo zonaniselwano ngemali. The Commission often refers some of the criminal matters or sexual matters to Independent Police Investigative Directorate. Inzame zokufumana ilizwi kumprofeti uZondo zife namthanyana.